السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Inshallah, today we start to have some lectures for the quantitative analysis course. Just a quick review, we start introducing linear programming, and mainly we introduced how to formulate the problems in the linear programming structure. بدأنا في الدراسات الكمية أو الكورس بتاع الدراسات الكمية الفرقة الأولى إن احنا نتكلم على البرمجة الخطية، وأخذنا كيفية الصياغة how to formulate the linear programming أو how to formulate the problem in the linear programming structure. سريعا quick reminding for you إنه قلنا الابلكيشن ده كان example for two types of machines produced, type A و type B. أخذنا how to formulate in the linear programming structure. Very simply, we said linear programming structure. First, you have to identify decision variables. In that application, can decision variables show a number of machines from type A or number of machines of type B. You said can be X1 or X2 or can be Z, Y, whatever. And then we extract the information. وكان ده الشكل بتاع ده الفورم بتاع linear programming. كان objective function maximize the profit equal 600 X1 plus 1000 X2. Based on that application, we can formulate or we can explain the idea. That can be the profit. It's given that for you in the profit for type A is 600 for each one, and profit for each one or each machine from type B is 1000. So we said that the profit as a function of the decision variables. Now the objective function دالة الهدف زي ما قلنا الobjective function equal 600 times number of machines from type A plus 1000 times the number of machines of type B. But that objective function. And then we have some information about the production process. We said we have two phases of that production process. We said we have a painting and we have a polishing. And then we have a number of hours for each machine. Like a machine of type A needs 6 hours of painting and 2 hours of polishing. In the same way, a machine of type B requires 6 hours of painting and 4 hours of polishing. In that case, we have two conditions. We have two constraints. We have two limits to maximize the profit. But our objective to maximize the profit, yes, but we have some constraints. First, we have constraint the total hours for the painting, it's 84 hours. The second constraint, we have the hours for the polishing, it's 40 hours. And we have another constraint that the number of machines of type A, it's not more than 10. Based on this information, first, we have a profit as objective function that equals 600 plus 1000. 600 X1 plus 1000 X2, that X1 the number of machines of type A or number of machines from of type B. Then we have two constraints for the availability of the painting and polishing hours. We have one constraint for the number of machines of type A. We have three structural constraints. Return back for the solution. Return back for the solution. Just to remind you, just to remind you with the solution, we can maximize the profit. We can maximize the profit that we have 600 X1 plus 1000 X2, subject to three constraints. We have two constraints. We have two constraints for the painting and polishing. The first one for the painting, we have 7 X1 plus 6 X2. 7 X1, which means we have a total hours for the painting for machines of type A, 7 X1. X1, a number of machines from type A with 7. Each machine of type A requires actually or needs 7 hours. Plus 6 X2, X2, a number of machines from type B, and we have a value 6 for each machine of type B. It needs actually 6 hours for the painting. 7 X1 plus 6 X2, that the total hours for the painting for the machines that has to be less than or equal, has to be less than, not greater than, has to be less than, not greater than, has to be less than 48. And the same, 2x1 plus 4x2 has to be less than or equal 40. The total hours
for the polishing for the machines has to be less than or equal 40. Why? Because the maximum hours available for the polishing it's 40. And then we have x1 has to be less than. I think there's something with the PowerPoint reversing الساين يعني في error هنا في الباوربوينت بيعكس الساين لكن just you can يعني edit that. يبقى x1 less than or equal 10. That means the number of machines of type A has to be less than or equal 10. And then we adding from our side, as we said, we are adding from our side a non-negative constraint that in x1 greater than or equal 0, x2 greater than or equal 0. x1 greater than or equal 0, that means the number of machines of type A has to be non-negative values to have realistic solution actually, okay? To guarantee that you have realistic solution for that linear programming problem. Okay, so now that the revision for how to formulate. But we had that example, how to formulate linear programming, or how to formulate any problem in the linear programming structure. But in general, what we have now, it's linear programming structure. We have objective function first, and then subject to structural constraints, and then we are adding from our side a non-negative constraints. Okay. Now we formulated the problem in the linear programming structure. Second step, how to solve that? Solution. What is the value? What is the value of x1 and what is the value of x2 that maximizing profit? Now we have a profit equal 600 x1 plus 1000 x2. Okay, and we have some structural constraints. Based on that, I need to find the value of x1 and the value of x2 that maximizing the profit and at the same time satisfying the structural constraints. يبقى بالبلدي كده احنا عايزين قيم x1 و x2 اللي تعمل maximize للبروفيت وفي نفس الوقت بتحقق لي القيود الهيكليه الموجوده وفي نفس الوقت تكون قيم x1 و x2 تكون actually non-negative عشان يبقى عندي حل منطقي ومعقول ان نقول كده النمبر اوف ماشينز من التايب A ليها قيمه والنمبر اوف ماشينز من التايب B ليها قيمه، القيمه دي بتعمل ماكسمايزنج للبروفيت وفي نفس الوقت بتعمل يعني satisfying the constraints او انها بتحقق القيود او الايه القيود الهيكليه الموجوده عندي. طيب في different solutions النهارده زي ما شفت في التايتل كده في الاول هنتكلم على the graphical solution for the linear programming. يبقى النهارده هنتكلم على الحل البياني لمشكله البرمجه الخطيه. الحقيقه انا هحاول ابسط القضيه خالص، هنحط ستيبس معينه وبعدين نبدا نطبق عليها الابلكيشن ده، واي مشكله linear programming structure can be solved in the same way، يعني بنفس الطريقه نقدر نحل اي مشكله. في بوينت هنا عايز اكد عليها، انا بحل على الكيس انه we are maximizing profit. نفس الستيبس هي هنعملها في any case سواء maximizing profit او minimizing cost او minimizing time، يعني whatever the objective that you need to optimize we have the same steps in the case of the graphical solution. That now we need to summarize the graphical solution steps. Step 1, we need to transform constraints to be equations and for each equation find 2 points. يبقى أول step عايزين نحول القيود اللي هي في شكل متباينات إلى معادلات ونجيب لكل معادلة 2 points، لأن عندي هنا linear equation وزي ما قلنا قبل كده linear equation محتاج ليها على الأقل كام 2 points to plot أو to visualize that equation. يبقى أول step هنحول القيود الى معادلات ونجيب لكل معادله نقطتين. Step 2 plot the equations and highlight and then find the solution area of the feasible region. Step 2 هنرسم اللاينز بتاعتنا او الكونسترينتس ونعمل عمليه تحديد للسوليوشن اريا او الاريا اللي بتحقق القيود دي بنسميها الفيزيبل ريجن. يبقى الفيزيبل ريجن the region that satisfying all the constraints in the graph، وهنشوف ده في التطبيق بتاعنا. ستيب 3 هناخد الايه الفيزيبل ريجن اللي هي كورنر بوينتس اللي هي نقاط التقاطعات، هناخد البوينتس دي هنسميها الكورنر بوينتس، هناخدها ونعمل سبستيتيوشن وهنعوض فيه الاوبجكتيف فانكشن، وبعدين الكورنر بوينتس دي mathematically we can prove that انه الكورنر بوينتس one of them maximizing the objective function and one of them minimizing the objective function. هنشوف مع بعض، لكن انا اللي يهمني في السلايد ده انك تبقى عارف ان الجرافيكال سوليوشن هو كان بي ان 3 ستيبس في 3 خطوات. الستيب 1 نحول المعادلات المتباينات لمعادلات ونجيب نقطتين لكل معادله. ستيب 2 هنرسم المعادلات دي ونعمل هايلايت according to the sign. ستيب 3
هنجيب الكورنر بوينتس ونعوض فيه داله الايه الهدف او الاوبجكتيف فانكشن. طيب نبدا خطوه خطوه. يبقى كل اللي جاي في المحاضره هنعمل ابلكيشن للستبس اللي قدامنا دي. Step 1, transform the equations to be inequality. Sorry, transform constraints to be equations. أنا عندي الفيرست constraint كان 7x1 plus 6x2 less than or equal. ده كان أصل الإيه؟ الconstraint. constraint كان 7x1 plus 6x2 less than or equal 84. Transform it to be equation يبقى 7x1 plus 6x2 equal 84. And find 2 points from this equation. This equation, we need to find 2 points. How to find 2 points for any linear equation as we had before. قلنا الكلام ده قبل كده كتير إنه we need to substitute with one value for x1, then find the value of x2. The simple or easier way, you are plotting x1 equals 0. If you have x1 equals 0 from this equation, you'll find x2 equal 84 divided by 6. 84 divided by 6 equal 14. يبقى 0.1, 0, and 14. The second point, you can put any value for x2 and then find the value of x1. Now we can put x2 equals 0. Then if you have x2 equals 0 from this equation, you'll find x1 equal 84 divided by 7. 84 divided by 7 equal 12. يبقى the second point, 12 and 0. It's enough to have 2 points. يبقى if you have linear equation, it's enough to have only 2 points to plot this equation. The second constraint, 2x1 plus 4x2 less than or equal. ده main constraint. يبقى 2x1 plus 4x2 less than or equal 40. Now transform it to the equation. Now from this equation, or for this equation, we need to find 2 points to plot it because it's linear equation. The same way. يبقى first put x1 equals 0, then you'll find x2 equal 10. From this equation, if you are putting x1 equals 0, x2 40 over 4 equal 10, يبقى first point 0 and 10. Putting x2 equals 0, we'll find x1 equal 20. That from the first equation, 2x1 plus 0 equal 40, then x1 equal 40 over 2, it will be 20. Yibba now we have the second point, it's 20 and 0. Yibba these 2 points, we can use them to plot the second constraint, or second equation now, and we'll see how to highlight. The last constraint, x1 less than or equal 10. The third constraint, in x1 less than or equal 10, actually x1 equal 10, we don't need any point because x1 equal 10, it's very, very simple. You can have one line at x1 equal 10. It will be actually vertical line, okay? That will be vertical line at x1 equal 10 for that constraint. It's very simple constraint. We don't need any points to visualize or plot this constraint. This is the 3 constraints. Now step 1 finalized. يبقى احنا عملنا step 1 إنه we are plotting, we're transforming constraints to be equations and finding 2 points for each linear equation. That's step 1 كده, it's finalized. Step 2, we need to plot these equations. يبقى step 2, we can use the points to plot or visualize lines for the equations and then highlight accordingly. Highlight, I will see what the meaning of highlight accordingly. Okay, then step 2, I need to visualize. How to visualize? You have two variables. You have 2 decision variables, x1 and x2. Then we have the x-axis and we have the y-axis. Now, if we return back for the last slide, what is the maximum value for x1 and x2 from these points? For these points, we have a maximum value for x1, actually, it's 20. And the maximum value for x2, it's 14. But then we can put the scale, x-axis, y-axis scale, including the values 20 and 40. You can make it a maximum as 20 or 30, whatever. Actually, I'm doing that for x1 to be 30. The maximum 20, I'm putting that to be 30. For x2 maximum 14, I'm doing that to be 15. يبقى ببساطة كده بنعمل السكيل إنه يبقى موجود في كل القيم البوينتس بتاعتنا. ما ينفعش نحط السكيل بشكل ما يكونش محتوى على النقاط، لأن أنا عايز أرسم النقاط دي اللي هي الموجودة. بشكل بسيط بنعمل فيكسنج سكيل، يعني بنخليه مسطرة بحيث إنه يكون محتوى على كل النقاط بتاعتنا. كده أنا عملت فيكسنج للسكيل من الx1 مشيت 5 by 5 لغاية 30. والx2 برضه 5 by 5 لغايه 15. Then we have the scale to include all the values. نبدا كده الكونسترينتس بتاعتنا. عايز نحط الكونسترينتس كلها كده. دي الكونسترينتس بتاعتي. نلاحظ حاجه مهمه جدا ان الكونسترينتس عندي 3 structural constraints وعندي كمان النون نيجاتيف constraints.
برضه في حاجه حاصله هنا، انا ملاحظ انه الساينز معكوسه. ناخد بالنا هنا الساينز دي معكوسه، المفروض تبقى less than ولا greater than. في مشكله في البرزنتيشن او الباوربوينت عامل هنا ريفيرس للساين، مفيش مشكله. نبقى عارفين بس انها less than not greater than، يعني هنا الاشارات معكوسه. طيب اول السمبل النون نيجاتيف كونسترينتس، الحقيقه عايز اكد على البوينت دي عشان ما نقولهاش تاني كتير. في اي مساله النون نيجاتيف كونسترينتس اللي هم دول دايما بيخليني ارسم في الفيرست كوارتر، دايما بنرسم في الربع الاول. ده ليه؟ لان الاكس 1 هتبقى بوزيتيف والاكس 2 بوزيتيف، وبالتالي انا الجراف دايما هيبقى فين؟ في الفيرست كوارتر، في الربع الاول. ده الربع اللي هيبقى فيه الايه الرسم بتاعي. يبقى انا دلوقتي ممكن الغي خالص النون نيجاتيف كونسترينتس دي، وابقى عارف ان انا بالنون نيجاتيف كونسترينتس هنرسم فين؟ في الربع الاول. يبقى انا محتاج ارسم كام لاين في البروبلم دي؟ محتاجين نرسم 3 لاينز. I need one line for the first constraint, second line for the second constraint, last line for the last constraint. Actually x1 less than or equal 10, as we said, that is very simply we have vertical line at x1 equal 10, and then we can highlight. Okay, so just we can do that very simply. So يبقى based on that graph we are plotting only. يبقى based on these two conditions يبقى we are plotting in this area. Highlight now the question. The constraints it's inequality, it's not equation. اصل القيود بتاعتنا انها كانت متباينات. يبقى after plotting the line we need to highlight. هنا هناخد يعني we have to have agreement how to highlight. That constraint is greater than or equal, as we said, that x1 greater than or equal 0, x2 greater than or equal 0. يبقى now I need to plot in this quarter. I'm highlighting a reverse or against the sign. انا دلوقتي بعمل تضليل عكس الاشاره. طب what is the meaning of that؟ انا عملت highlighting دلوقتي حالا اهو، عملت highlighting بالشكل ده انه كده all that area it's not included now with me. الجزء ده خالص مش معمول معايا، انا خالص هرسم فين؟ في الايه؟ في الجزء ده. يبقى ده first two constraints انا هحطهم فوق هنا، معناها اني now highlighting against sign. انا هعمل تضليل عكس اشاره القيد الاصلي بتاعي في المساله. القيد non negative constraints كانت x1 greater than 0 or equal x2 greater than or equal 0. يبقى احنا هنا accordingly هنرسم فين؟ في الربع ده. طب بعمل highlighting عكس الاشاره. طب انا واحد يقول لي ليه بتعمل هايلايت اجينست الساين؟ ليه مش مع الساين؟ الاثنين صح. من اول المساله لو انت عملت هايلايت مع الاشاره هتبقى في الاخر منطقه الحل هي المنطقه المظلله من كل القيود. ولو من اول المساله ظللت عكس الاشاره هيبقى الحل النهائي في الاخر بالنسبه لك هو المنطقه غير المظلله unhighlighted area. ده اتفاق. انا بفضل ان احنا نعمل تظليل اجينست الساين عكس الاشاره. ليه؟ هيبقى في الاخر الان هايلايتد اريا، الجزء الابيض، المنطقه الغير مظلله تبقى هي منطقه الحل، وتبقى اسهل في التحديد. خلاص؟ هو دايما هيبقى عندك منطقه الحل فين؟ في الربع الاول. ليه؟ Because of the non-negative constraints in our applications. We said in the business applications you are plotting in non-negative constraints to guarantee that you have realistic solution for what you have. يبقى دايما منطقه الحل عندك هتبقى في الربع الاول، وهي المنطقه غير المظلله if you are highlighting against the sign. ده انا بالنسبه لي شايف ده اسهل. عشان كده اول بوينت بعد ما حددت الاكس 1 والاكس 2 عملت السكيل، هحدد الربع الاول واعمل هايلايت الايه؟ الاريا ذات فور ذا اذر كوارترز. خلاص؟ طيب ناو نبدا نرسم الكونسترينتس الاصليه او الستراكشرال كونسترينتس. نبدا نرسم الستراكشرال كونسترينتس. اول ستراكشرال كونسترينت الحقيقه هو x1 greater than تاني يعني يعني each time I will remind you that less than or equal, that greater than and that greater than. يبقى x1 less than or equal 10 معناها كده انه x1 equal 10. ده اللاين اهو، اللاين بتاعنا x1 equal 10. وبعدين highlight against الساين. هو x اصل الساين او الساين for the structural constraints انه less than، يبقى against الساين يبقى ايه؟ to the right. Just very simple يعني. That is very simplified way. يبقى now according to non-negative constraints and according to one structural constraints x1 less than or equal 10
تبقى عندي بالنسبه لي still now ال unhighlighted area هي solution area for these constraints. خلاص يبقى for these 3 constraints يبقى ال unhighlighted area تبقى هي بالنسبه لي ايه؟ solution area. Still we have 2 constraints. يبقى احنا we don't finalize the solution. انا till now في عندي still في 2 constraints اللي هم actually ال first وال second constraint. It's not till now يعني plotted. We need to plot them. Okay, يبقى still the remaining constraints. We have 2 constraints remaining. اللي هو ال first constraint انه 7x1 plus 6x2 less than or equal 84. 2x1 plus 4x2 less than or equal 40. We need to plot them. How to plot them? As we said, we have for each constraint 2 points. If I need to plot the first constraint, I need to find the 2 points on the graph and then a straight line. That's what we have now. So very simply, just we can highlight that. So the first point 040. 040 actually it will be on the graph on the y-axis. The second point 12 0 on the x-axis. That's the point 12 0. So now a straight line crossing these 2 points, then we are plotting the first. We are plotting the first constraint. Okay, so we can do that. So very simply, straight line crossing 2 points. Though, then we have now the first constraint after these 3. And now we're adding the first constraint 7x1 plus 6x2. So highlighting against the sign still we have the same. If you have agreement that if you are highlighting against the sign, then you have to highlight all the constraints against the sign. That means you are highlighting all this area. That's the highlighted area now. All that is highlighted. All that is highlighted. Only we have unhighlighted area, this area. According to the 4 constraints, this is the solution area till now. Okay? Still, we don't have all the constraints. Still, we have 1 constraint left, and then we need to plot that constraint. This is the 2 points to plot that constraint. If I have now to add 2 points on that graph, and then we have a straight line crossing the points. If we can add this point just to finalize the graph. So now that constraint we have indeed 2 points 0 10. That's 0 10 on the y-axis, 20 0 on the y on the x-axis. 1 line crossing the points D. 1 line crossing the points. So now we have the graph including all the constraints. Now I need to discuss some points in that graph. On that graph, just we can finalize the last slide. Okay, just we can discuss now in details. So now we have 5 constraints. The first 2 constraints non-negative area, that is non-negative constraints. And then x1 less than or equal 10, that the constraint highlighted. And then we have 1 constraint 7x1 plus 6x2 less than or equal 48. And then we have 2x1 plus 4x2 less than or equal 40, that highlighted. So now I'm highlighting against the sign. بأكد تاني أنا بعمل تظليل عكس الإشارة. يبقى كل الاريا highlighted ما عدا that part that we have. That area that we have. This is the solution area, or we name it as the feasible region. The feasible region, that region satisfying the conditions أو satisfying the constraints. بالبلد المنطقة دي بتحقق القيود الهيكلية بتاعتنا. طيب احنا our objective only satisfy constraints or we need to maximize the profit. لا احنا عايزين ال values of x1 و x2 تعمل حاجتين. First, maximize the profit. Second, satisfy the constraints أو structural and non-negative constraints. أنا عايز قيم x1 و x2 اللي رقم 1 تحقق لي القيود كلها. رقم 2 تعمل تعظيم للربح في المسألة بتاعتنا دي. طبعا في بعض المسائل الأخرى ممكن تعمل تقليل أو تصغير للتكلفة. طيب هنا mathematically we can prove that the points for this area بنسميها corner points أو intersection points. The corner points for this area, one of them maximize the objective function and one of them minimize the objective function. عايزين نقول ايه؟ ان الاريا دي كلها اوكي مهمه وهي دي feasible region، لكن الحقيقه الكورنر بوينتس او نقاط التقاطعات هي المهمه. ليه؟ لانه بتوع الماثيماتكس اثبتوا ان الكورنر بوينتس دي اولا هي بتحقق القيود كلها،
ورقم 2 ان 1 بوينت نقطه منهم بتعمل تعظيم لداله الهدف، وفي نفس الوقت نقطه برضه ثانيه منهم بتعمل تصغير لداله الهدف. يبقى انا I have to find the points دي. طبعا الكورنر بوينتس، لاحظ الكورنر بوينتس for the unhighlighted area، انا عايز النقاط التقاطعات للمنطقه الغير مظلله، مش اي نقاط. يعني البوينت دي مش معايا والبوينت دي مش معايا، خلاص not included. ليه؟ انا عايز الكورنر points for unhighlighted area because we are highlighting against the sign. يعني البوينت دي مش معايا برضه، خلاص، يعني مش كل النقاط، لا ده انا عايز النقاط اللي فين؟ في المنطقه غير المظلله because we are highlighting against the sign. انا كنت بضلل عكس الاشاره، وبالتالي المنطقه الغير مظلله في الربع الاول هي اللي هتكون منطقه الحل او الفيزيبل ريجن بالنسبه لي. طيب البوينتس دي اديها ارقام، اديها اديها نيمز، نوتيشنز، رمزها، يعني اديها ترميز. تبقى البوينت دي انا هدي مثلا دي بوينت A B C D and E. Find the values. هنا اول تشالنج بعد البلوت او الجراف انك تطلع النقاط دي. Some points clearly to find them. يعني النقطة E واضحة قوي انها 0 0، فالنقطة E now is 0 0. البوينت A واضح جدا انها ايه؟ 0 10، فهي it's 0 10. البوينت D واضح جدا انها 0 ال A it's 10 0 والD 0 10، يبقى الD بالنسبة لي 0 10. التو بوينتس اللي هم السي والدي sometimes it's not easy to find from the graph. ليه؟ لانه هنا الجراف لو not accurate هتبقى صعب تطلعها. يعني مثلا انا عندي هنا البوينت B واضح جدا x1 ب 10، لكن x2 can be approximated. x2 almost 2 point something، خلاص، يعني x2 2 point something. طبعا I cannot find it clearly from الجراف. لو عندك الجراف accurate يعني تعمل رسم دقيق ممكن تطلعها تلاقيها almost تقريبا 2.3. اوكي؟ طب نفترض الرسم بتاعي او الجراف مش accurate، هعمل ايه؟ هتاخد هنا التو لاينز دول كانهم two equations with two unknowns وتعمل لهم solution. يعني النقطه دي تقاطع مين؟ معادلتين، خطين، كل خط المعادله خد المعادلتين دول وحلهم كانك بتحل معادلتين في مجهولين جبريا عادي جدا. يبقى solving، يبقى two equations with two unknown variables. خلاص؟ طبعا ده اللاين الازرق كان بتاع x1 equal 10. طب واللاين الثاني ده كان بتاع 7x1 plus 6x2 equal 84. طبعا اشوف انها equation دلوقتي خلاص، لان اللاين ده هو equation، لكن with the highlight ده هو الانيكواليتي او الكونسترينت. يبقى البوينت ناكد البوينت B كانت between x1 equal 10، خلاص يبقى قيمه النقطه B انا عارف ان x1 equal 10. طب الاx2 عوض في الايه؟ في الايكويشن بتاعه اللاين ده. اللاين ده كان الفيرست كونسترينت بالنسبه لنا لو فاكرين، وكان 7x1 plus 6x2 equal 84. لو عوضت في 7x1 plus 6x2 equal 84 you'll find ان ال x2 equal 2.3. يبقى البوينت B دلوقتي 10 و 2.33. اوكي؟ approximated 2.33. اللاست بوينت C يعني it's not easy to find it out، لكن mostly approximated تقريبا ماشي على الفاليو 6 almost يعني والفاليو 7 تقريبا. لكن عايز اجيبها accurate هاخد التو كونسترينتس دول واحلهم كانهم معادلتين في مجهولين. ده كان الكونسترينت الاول، الفيرست كونسترينت كان 7x1 plus 6x2 equal 84، والسكند كونسترينت كان 2x1 plus 4x2 equal 40. لما تعمل لهم سوليوشن كانهم معادلتين في مجهولين جبريا عادي، هتلاقي البوينت سي بتساوي 6 و7، يعني x1 ب 6 وx2 ب 7. يبقى دلوقتي جبنا الكورنر بوينتس دي، خلاص اصبح الكورنر بوينتس دي اللي هم دول بالنسبه لنا one of them maximizing the objective function one of them minimizing the objective function. طبعا احنا our objective في المساله هنا مش minimize the objective function، احنا we are maximizing the profit. يبقى now we need to find the point that maximizing the objective function. اوكي؟ يبقى انا هاخد البوينتس دي في تيبل واحط الاوبجكتيف فانكشن جنبهم كده، يعني ممكن اعمل كده واحط الاوبجكتيف فانكشن اللي كانت 600 x1 لو انتوا فاكرين، كانت 600 x1 بلس 1000 x2، واعمل سبستيتيوشن عادي جدا واشوف فين البوينت اللي بتعمل ماكسمايز تبقى هي السوليوشن. طيب هنشوف ده في السلايد اللي جاي، نشوف ده حالا في السلايد اللي جاي اهو. عندي البوينتس بتاعتي A B C D E اللي جبناهم، عندي البروفيت ده الاوبجكتيف فانكشن، بعمل سبستيتيوشن. الحقيقه السبستيتيوشن دايركت سبستيتيوشن في لينير ايكويشن عادي جدا.
x1 هنا ب 10 والx2 ب 0 يبقى 6 times. طبعا هي 6 سوري هي 600 اوكي هي 600 just we can that not 600 plus that's 600 يعني هنا substitution just to be clear 600 times x1 plus 1000 times x2 يديك الفيرست point يدينا الاوبجكتيف فانكشن 6000 السكند point 8330 الثيرد 10600 and D giving you 10,000 E 0 why because you have x1 equals 0 x2 equals 0 طبعا it's very clear that in the point C maximizing the objective function our objective to maximize assuming our objective to minimize يبقى النقطة E that the optimal solution يبقى now our optimal solution that we have in the x1 equal we have x1 equals 6 and x2 equals 7 and now the maximum profit equal 10,600 that indeed the how to solve graphically about to solve graphically the linear programming as we said 3 steps again first transform constraints to the equation and find 2 points second plot the constraints and highlight that the main point second plot the constraints or equations and highlight against the sign I prefer that but you can highlight according to the sign okay after highlighting step 3 find the corner points and substitute in the objective function and if you are maximizing find the maximum value if you are minimizing find the minimum value and if some points I have to summarize in the graphical solution have some advantage the first advantage it's simple easy actually it's simple and easy yes but we have some disadvantage the first disadvantage we cannot use a graphical solution if you have more than 2 decision variables يبقى في الابلكيشن او المثال بتاعنا ده كان عندي x1 و x2 كنا بنسميهم decision variables if you have more than 2 decision variables we cannot use the graphical solution يبقى في عندي one main advantage and one main disadvantage احنا mainly بنشرح linear programming using a graphical solution to explain the idea what is the meaning that you are solving linear programming and find the optimal solution يبقى هدف الجرافيكال solution ان احنا بنحاول نبين يعني ايه حل البرمجه الخطيه وان احنا نجيب سوليوشن هنا التو بوينتس دول اللي هم الفاليو 6 و7 في الاكس 1 you'll find them انهم they are maximizing البروفيت ده one point السكند بوينت انهم they are satisfying الكونسترينتس هم positive يبقى satisfying non-negative constraints لو عملت substitution في الستراكشر constraints هتلاقي كل الستراكشر constraints actually satisfied يعني الثيرد structure constraint كان x1 less than or equal 10 you'll find the value of x1 equal 6 يبقى satisfied الفيرست constraint كان 7x1 plus 6 7x1 plus 6x2 that less than or equal 84 لو انت عملت substitution هتلاقيها yes less than 84 and so on يبقى انا هنا عملنا we actually obtain the optimal solution for this linear programming دي كان تلخيص محاضرة ازاي نحل بيانيا البوينت المهمة جدا انه لو عندي مسألة minimize الكوست it will be in the same way بنفس الطريقة لكن اللاست ستيب هي اللي تفرق هتختار المينيمم not الماكسيمم if you are minimizing the cost or minimizing the time شكرا لكم وبالتوفيق ان شاء الله